Dunsanak, jangan lupa saksikan konten terbaru kami dari channel Lurah Nan Tigo Kreatif. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen di bawah ini. Dan, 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 dan. Iyo. Eh, rancak pamandangan siko, nak. Ari sanjo lah. Sia nan manih dalam pala? Amak kau lah. Ando sia, Mak? Amak dah lah dah. Amak dah lah. Iduik eh manih di siko. Eh, iyolah. Modern kini. Tamparak iduik dari ma dapek aia. Jan situ tadanga dek ando kamaren lalau kan. Lampau lah, foto lah taruih beko. Biaso lah urang lah. Eh, kama pai kah? Lanjut, lanjut. Alah. Eh, yalah, agak glowing tak kan. Dia nak lakek lo. Awak nak nampak tak? Ado cewek. Sudah gadih tu. Ngah, kalah lamparak deh, memeng kek banih. Indak ado karajo. Iko lah gadih-gadih bantuak jak lakang bantuak Madonna. Lah tibo di muko lai, iko lah ndak cudera kula bantuak ko. Sikit lah. Oi adek berjilbab biru. Cantik manis mangatakek banih. Eh, adiak. Adiak. Eh, ah? Sombong adiak, ah. Ado, ah. Tak ado ngadiak ko. Sudah, ah. Parak adiak, yo? Indak, parak urang. Cilok urang siko deh gadih kek banih ko, yo. Ni kawan diak surang lai ni. Iyo. Oi. Sia namo? Sia lah yo cewek kini, cuek-cuek cewek kini. Ado nomor HP dek? Ndak, ko HP kawan lu salah. Oh, HP kawan. Masuak gaya cewek ah. Di gadihnyo cuek-cuek lah. Ndak lah gadih-gadih lah. Sadiang elok. Kiro cuma mato lah, ampek lah mato lai, kalau ndak andong-andong manjalma. Lai kalau ndak siluman biawak. Tu raso dah siluman. Eh. Pai sok lai. Cari dukun ubek eh. Nan buruak-buruak siko ni dukun. Iyo. Dia sikit lah. Eh, ndak nyo iyo nak ni. Masuak gaya cewek ah. Lagi lah. Bonbon urang ka tibo. Ko lah itam tomat eh. Salah ka tibo. Sia tadi dia lah. Tahu lah, ndak lah kenal dia. Sok-sok kenal, jadi ndak kenal. SKSD mungkin. Mungkin, sok kenal, sok dekat nah, ha. Kencang. Ya, mana mau? Nak tu dia. Ya, adik, adik. Adik. Ya Allah. Apa kamu mana tu dia? Di mano nampak main HP kami ko? Ya, baik, bana ndak di rumah HP. Siko lah pamandangan yang rancak. Oh, ado mau WA je. Tapi ndak ado rumah. Oh, baik dia. Sabar ajo lah. Sabar lah dia. Iyo. Siapa cak? Tadi ado lah cak lain, kini ado cak lain. Maklum se lah, nak. Kenal ndak dengan Adiak pamplang, adiak. Eh, bang, apa, Kas? Ndak ado, Kana. Manga siko? Mapon ko, Kana. Oh, ko parak Akang kah? Iyo, Kang. Oh, ingin batanyo ka Kan ah. Ayo, Kan. Ado, di ma ado dukun agak baiak, Kan? Awak hanyo tolak kaharusan cewek, Kan. Wah, ndak tahu, Kan. Ndak ado kiak-kiak siko dah. Ndak ado. Cek-cek urang ado siko namonyo Dukun Bima. Lai tahu Kan raso-rasonyo? Raso-raso lai, Kan. Lai tahu, Kan? Ayo. Yo, cari mintak tolong sinyo tu. Yo. Kuali, Kan. Ko daun a namo, Kan? Daun a namo ko lah? Ko daun nan malarindu namo ngah. Malarindu. Kan abuh ko deh. Deh. Banyak cewek Kan nyo ngah. Iyo, Kan. Lah, awak pai deh, awak cari dukun deh. Iyo, Kan. Elok, Kan. Yo, Kan. Umur lah tibo. Wah, itam tomat, eh. Saran tibo. Ko lah abih ni limo nah, eh. Oh. Oi, siko Mbah kiro, eh. Ado a cari Mbah. Awak cari Mbah dia. Ah, garangan. Itulah, awak tadi sobok jo cewek tadi. Oh. Ni cuek kan ka awak, Mbah. Ndak masuak gaya dah. Tu awak nak mintak ubek ka Mbah sikit supayo gagah awak nyo caliak di cewek ah, barasiah awak. Oi, ubayo alat-alat Mbah, ha? Ado daya pamutih. Ko untuak pamutih yang itam-itam ko. Ah, supayo rancak wajah awaknyo ndak? Rancak wajah. Ko bisa pakai. Coklat? Untuak mampamaneh gigi ah. Oi, ko iyo ah. Rancak minyak gasbi ado ko, ubayo paralatan Mbah. Ko Mbah dukun bayo siko yo. Ko awak siko, awak pacik siko. Pak tu awak pacik siko. Agiah lah awak saketek deh, baa caronyo. Duduak lah lu kah? Duduak lah, ambiak kopi lu. Eh, wak tagageh lah. Rokok lai, Bo? Lai sarek ado ngah. Ah, ma sarek rokok ndak bisa bubek kalau ado rokok deh. Lu sarek isi lah silo. Baa caro isi. Jak ma, jak tangan isi suik aja. Jak tangan suku. Isi lah. Tawa-tawa lah lu. Korek mun. Aduh, aduh. Aduh, nah. Oh. Alah, alah, Mbah. Alah. Sudah ko, mandi, yo, siok gigi, makan, ah, tu lalok lai. Ah, siok pagi suku tanggal. Bisuak ado reaksi, Mbah? Ni bisuak pagi ado reaksi. Kasih, Mbah. Yo. Mbah, bali deh. Yo. Nyali sek paja bara pitih lagi 500 ribu. Ni 500 ribu rupiah lah, indak ribu dia. Paja yo, untuang salah lagi ubek ka paja dia nah. Eh, suruh kan. Tambah sikit, Mbah. Ah, ni pi tiga taruh, Sen. Ah, gerangan tadi. Wan ba cewek, Mbah. Tu. Wan tak minta apo, Mbah, sek ah? Tak apo ah. Pamanih sek. Gulados nak. Lai duo sarek ah tu. Lai, Mbah. Lai takau ke pamaneh efeknyo kareh ah. Lai, Mbah. Ko lah Mbah baco ni ah. Minum ko ah. Ko pipet ni ah. Ko lah baco tadi. Ko tarong lah lamo di gunuang ah, baru ambiak dia. Minum ko. Sak ulah nyo ko manjur. Nah, Mbah. Minum lu. Minum sakatiak. Peklah minum. Mbah ko. Pun tu minyak abuik. Sudah minum ko baru kek abuik sudah mandi. Mbah lah, Mbah. Alah, alah, Mbah. Lah, peklah lai. Ko bo, ko bo, ko bo, ko bo. Simbah. Banyak nan gilo kiro deh, den dukun alui-alui. Ni artis TikTok yang kita tak tahu lah kalau. Wajah yo bodoh sorang. Gara-gara cewek rame apa ka dukun. Cinta boleh, goblok jangan, men. Oh, ado adiak tadi siko deh. Adiak. Duo doh. Alah, adiak. Ku balas bana. Lah baubek awak tadi ka dukun. Makin lameh adiak mancaliak awak. Nyo alua den dukun, nak babayia garaman dukun ko. Anok sajo, nak nyo iyo nan dah. Mampan efek dukun. Pai deh. Eh, adiak tadi, Diak. Bang, Diak, Diak. Duduaklah, tampek gadang. Alun pulang tadi, Dek? Pialah, tadi situ, kini siko tu lah pulang. Tadi apo? Oh, lai ko, Bang. Barapo, Dek? 08, 10 lah. Tu ai, Dek. Situ ndak ado HP dah. Ko HP Bang, Dek, ah? Mintak lo namo urang. 08. 08, 10 lah. Ya. Sembarang takan, titip pesan. Yo. Sarah lai. Yo, Dek. Bang pulang yo, Dek. Cek, Dek. Ma abang ganteng yang waktu itu? Kecek datang kini. Turun tadi tu. Hai, Dek. Eh, bang makin ganteng bang kini. Dari mana tadi? Eh, dari siko nunggu bang tadi ah. Lihat ada urang gadih tadi. Tadi iyo, aduh, mungkin urang gilo mungkin. Paja sudah aneh alih dia nah. Di ma? Tu dia pu parak sabalah dah. Dia cari dukun. Weh, tu dukun tadi akan. Lah baduo nyo cewek awak gadih tu, iyo main gaya dukun lah. Wak turuk lah. Ah, turuk deh. Wak irik mintak pitih liak. Ah, tu dukun eh. Jadi besopeng. Eh, tunggu sabanta dulu. Woi, ko dukun tadi ah. Alih den eh. Lamak baduo-duo siko den ang karajoan. Ayo masuak gaya kan. Nyo alih nyo. Sia tu, Bang? Cewek kan. Tahu ada kenal ndak ada? Sok-sok kenal. Nyak pitih den liak. Pitih den liak. Pitih. Bukan. Oh, bukan. Bukan. Artis, Bang, oi. Kak. Langsung kecil, guys. Kecil, guys. Apa, guys? Sibu, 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 sibu. Wak jampat apa itu, guys? Dah. Aku apa ndak apa bunuh, guys? Foto lah dah, kami foto dah. Paling-paling bagus. Oke, dunsanak, berakhir dulu acara syuting kami. Jangan lupa tonton selanjutnya. Jangan lupa like, comment, and share. Wah, nanti kau. Nolah. Nolah.